كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: والنية شرط لسائر العمل، بها الصلاح والفساد للعمل. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. المسألة الخامسة. ПхоьалгӀа долу масъалат. إذا تقرر أن النية شرط للعبادات. Вайна хиъчи, хӀинца ният иза Ӏибадатан бехкам буйла. فاعلم أن ثمرة النية والمقصود منها, хилахь цу ниятан стом а, цуьнан Ӏалашо а, التمييز. Цхьа хӀума схьакъастар ду, схьакъастар. فبالنية يميز بين من قصد العمل وبين من عمل بلا قصد. Ниятца къастадо Ӏамал я Ӏалашо хиллачунний, и Ӏамал цхьа а Ӏалашо йоцуш йинчунний юккъехь. فلو وقف شخصان أمام الماء وكلاهما غسل وجهه ويديه ورجليه ومسح رأسه. Нагахь санна ши стаг дӀахӀоьттича хин хьалхахь, шимма а цаьршимма, юьхь йилча, ши куьг дилча, ши ког билча, коьртах масхьа а дичи, فإذا كان الأول قد نوى الوضوء, нагахь санна хьалхарчо ламаз эца ният динехь, فيعتبر ذلك منه وضوءا, цуьнгара иза ламаз эцар лорур ду. والآخر غسل تلك الأعضاء بلا قصد. Вукхо дегӀан меженаш йиллина цхьа а шен Ӏалашо йоцуш, ламаз эца Ӏалашо йоцуш, فلا يعد ذلك منه وضوءا. Цуьнгара иза ламаз эцар лорур дац. ХӀунда аьлча ният ца хилла дела. ТӀехула куц-кеп цхьатерра ю цаьршинна. Ара ламаз эцар, ши куьг дилар, юьхь йилар, коьртах масхьа дар, когаш, куьйгаш, масалан, ша йолу иза, и ламаз эцаран куц-кеп шиммо а цхьатерра дина цаьршимма. Делахь дуьххьарчун ламаз эца ният ду, вукхунна шен просто йиллина-кх цо уьш. والذي يميز بين الأمرين النية. ХӀинца шина балхана юккъахь, шина хӀуманна юккъахь къастам бинарг иза ният ду-кх. واعلم وفقك الله أن التمييز يأتي على وجهين. Хаалахь боху хӀинца и схьакъастар бохуш дерг дарий, хӀинца вай элира-кх, и ниято къастам бо цо аьлла. ХӀинца и къастам ма шина декъехь, шина агӀор бохуш бу хьуна иза. تمييز العمل نفسه, ша Ӏамал схьакъастар ду, Ӏамал шорта ма яй, цу Ӏамалшна юкъахь къастам бар ду, وهو نوعان, иза шина декъе декъалуш ду. Масалан, تمييز العبادات من العادات. Ӏибадаташ Ӏадаташах схьакъастар. مثال ذلك, цунна масал. الامتناع عن الطعام, яа хӀума ца яар, масалан. قد يكون صوما لله تعالى. ХӀинца яа хӀума ца юуш юхакхетар стага, иза наггахь, иза АллахӀан марха кхобуш, АллахӀан дуьхьа марха кхобуш хила йиш ю иза. وقد يكون إمساكا للحمية. Я диета латтош ца юуш хила а там бу цо. Хьимя диета ю. فالأول يقع منه الصيام مأجورا عليه. Первыйчунна марха кхаба ният хила, яа хӀума ца юуш хьийначунна, цунна ял хир ю цу тӀехь. وأما الثاني فلا يثاب على الإمساك عن الأكل. Амма шолгӀачунна шен диета латтарх хӀума ца юуш хилларг, цунна цунах ял хир яц. لكونه لم ينو التعبد. ХӀунда аьлча цо ният ца динера Ӏибадат хилийта иза. Ну, шен диета вес кинуть, масалан, Кхин хӀума ца йолуш Ӏийна-кх и, са хилла, Ӏуьйранна самаваьлча, масалан, малхбуза ламаз, маьркӀажа ламаз хан хиллалц, малх чу буззалц, я молуш воцуш, я хӀума юуш воцуш. Ну, шен диетана Ӏалашо хилла цунна. Марха кхаба цхьа Ӏалашо йоцуш. Цундела хӀинца и я хӀума ца йолуш Ӏарра, хӀинца и Ӏадат, Ӏибадат. Цу юкъахь схьакъастийнарг хӀун ду вай? Ният ду-кх. Иза ниято схьакъастийна иза. Вукхунна Ӏибадат хилар бахьана долуш хьалхарчунна ял хили, а вукхунна ял ца хили, шен диет хили цунна. ШолгӀа долу масал: الاغتسال قد يكون لأجل صلاة الجمعة وقد يكون للتبرد. Масалан, лийчар, рузбане воьдуш лийчар хуьлу, я шен шелвалархьама, освежиться дархьама лийчар хуьлу. فالأول عبادة والثاني عادة. Дуьххьарниг Ӏибадат ду, шолгӀаниг Ӏадат ду. Цхьа а ял хуьлуш яц цунах. وهنا يتفاوت الناس باستصحابهم قصد التعبد في العادات. Иштта адамаш тайп-тайпана хуьлу шайн ният схьахилийтаргахьа Ӏадаташкахь. Ӏибадат даран ният схьахилийтаргахь Ӏадаташкахь. Ӏадатехь Ӏадат Ӏадат ма дай, Ӏадат Ӏибадат ма даций. Ну, делахь эцу Ӏадатца шен Ӏибадат хилийта ният хуьлу-кх. И ният хиларехь адам тайп-тайпана хуьлу. ففرق بين من يأتي العادة وينوي بها نية صالحة. Разница ю хьуна, башхалла ю хьуна боху. Шен, масалан, Ӏадат, ният, эцу шен Ӏадатах дика ният хуьлуьйтуш волу стаганнай, хӀинца кхидӀа масалш ду цо дахкош. كمن ينام وينوي بنومه التقوي على الطاعة، مثلا. Масалан, дӀавуьжуш волуш волу стаг. Шен дӀавижарца ният хилийтина цо, чӀагӀваларра Ӏибадат дарна тӀехь, АллахӀна муьтӀахь хиларна тӀехь. И дӀавижина, и шен наб йогӀан дела вижина вац иза декъа. ДӀа а вижина, кхидӀа а шен Къуръан деша а, тӀаккха Ӏилма Ӏамда а, тӀаккха ламаз да а, иштта дика Ӏамалшкахь шен ницкъ хилийтархьама дӀавижа иза, эцу ниятца. Цунна ял хуьлуш ю. ومن يطعم أهله وينوي بذلك صدقة. Иштта, масалан, шен доьзална чу хӀума яхьаш царна даар латтош хенахь, и сагӀа далар ният хилла волчу стаганнай. ومن يسافر وينوي بسفره التفكر في خلق الله. Иштта, масалан, араваьлла волуш волу стаг, некъа ваьлла волуш волу стаг, шен некъаца ният хилла цунна АллахӀа кхоьллина долчу кхолламехь ойла ян. ومن يعمل هذه الأعمال بدون, хӀинца догахь элира цо, ففرق بين من يأتي العادة وينوي بها نية صالحة ومن يعمل هذه الأعمال بدون استصحاب نية حسنة аьлла хӀинца. И разница, хӀокху шинна юкъахь ю и разница аьлла. Иштта хила дезаш дара иза, но оцу юкъе цо масалш дахкийша ворта, вай кхетийтархьама. ХӀинца вай дахкийна долу масалшкахь шен ният хилийтина волу стаганнай, тӀаккха, ومن يعمل هذه الأعمال, хӀинца хӀара Ӏамалш еш волу стаг, بدون استصحاب نية حسنة, тӀаккха цхьа а шен дика ният дан а доцуш эцу хӀумангахь, цаьршинна юкъахь башхалла ю хьуна боху. Цхьаверг дӀавуьжу, шен наб йогӀун дела. Къа дац цо деш дерг, нагахь санна ламаз хӀума туьлуьйтуш дац ца вижахь, дӀа ца вижахь. Ну, ял лаам яц цунна хуьлуш. Просто дӀавижна, и сама а ваьлла, и всё. А важа шена Ӏибадат тӀехь чӀогӀа ша хилийта, ша мел а жигара хилийта эцу хӀуманна тӀехь дӀавуьжуш ву, цунна ял хир ю, иштта ниятца дӀавижча. وقد ورد في الصحيح أنه صلى الله عليه وسلم قال في حق من يجامع أهله، من يجامع أهله. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, шен хӀусамненаца юкъаметтиг лелош волу стеган хьокъехь: وفي بضع أحدكم صدقة. Аша шух цхьамма юкъаметтиг лелийчи шен хӀусамненаца, иза сагӀа ду. أي أنه يؤجر بهذا العمل, эцу Ӏамалца цунна ял хир ю. قال النووي, аьлла, معلقا على هذا الحديث, хӀокху хьадисан таӀликъ еш: في هذا دليل على أن المباحات تصير طاعات بالنيات الصادقة. ХӀокху хьадисехь далил ду, магийна долуш долу хӀуманаш, мубахь, разрешённый. Уьш ша уже как поклонение, они становятся как поклонение. То есть уьш уже ли Ӏибадаташ хуьлу царах. АллахӀан муьтӀахь хуьлур хуьлу царах, нагахь санна цӀеначу ниятца, нийса ниятца стага иза динехь. Масала, ахь яа хӀума яар, хьанал йолуш йолу яа хӀума ахь яар, ахь йиънера аьлла хьуна ял хуьлуш ма яц и. Эцу яа хӀумангахь хьуна ял хуьлуш яц, ахь яа хӀума йиънера аьлла. Ахь яа хӀума юккъахь вуза а вузо. Амма ял ца хуьлу хьуна. Амма ахь ниятца и яа хӀума йиккхахь, кхидӀа хьайн Къуръан дешарна тӀехь, Ӏамал ярна тӀехь, масалан, кхин хьо дика, цу хӀуманна тӀехь хьан активный хилийтархьама, иштта эцу ниятца йиккхахь, тӀаккха ял хуьлуш ю хьуна. Основа мубахь долуш долу хӀума хьан ниятте хьаьжна тӀоӀа хуьлу цунах. وقال الغزالي, ГӀазалис боху: وما من شيء من المباحات, цхьа мубахь долуш долу хӀума ма дац, إلا ويحتمل نية أو نيات يصير بها من محاسن القربات. Цхьа мубахь долуш долу хӀума ма дац, цуьнца ният хуьлуш, цхьа ният я масийтта ният хуьлуш, эцу ниятца и мубахь долуш долу хӀума АллахӀна герга воьдуш долчу хӀуманах а хуьлуш и бай. То есть любой мубахь долуш долу хӀумангахь хила йиш йолуш ду иза боху. ХӀинца иза дуьххьара дакъа дара вай. تمييز العادات من العبادات. Ӏибадатех Ӏадатех схьакъастар. ХӀинца تمييز العبادات بعضها عن بعض. ХӀинца шаьш Ӏибадат вовшах схьакъастар. Ша долу Ӏибадат цхьатера ма дац и. كمن صلى ركعتين, масалан, ши ракаӀат дина волчу стаг. فلا بد أن ينوي هل هي فريضة الفجر أو السنة الراتبة أو تحية المسجد. ХӀинца иштта цо дина долу шина ракаӀат юккъахь ният хила деза цунна, ца хилча ца долуш. Я Ӏуьйра ламаз ду иза, я фарз ламаз тӀаьхьара деш долу суннаташ ду уьш, я чуваьлча, маьждиг чуваьлча деш долу хьурмат ламаз ду иза. ويفرق بينها بالنية. Цо башхалла йо эцу шина Ӏибадатна юккъахь ниятца. وإلا فصورة العمل واحدة. Вуьшта ма боху цо. И Ӏамал цхьаъ ма яй, цхьана суьртехь ма яй, цхьана кепехь ма яй. تمييز المقصود من العمل. Иштта Ӏамал, цу Ӏамалах лууш дерг, цуьнан Ӏалашо схьакъастар. И бохург ду, بأن يكون العمل لله. Еш йолу Ӏамал хила Делан дуьхьа, لا لأحد سواه. Кхечун цхьанний дуьхьа йоцуш. ومن المعلوم بالضرورة. Так. Хуучу хӀуманах ду хьуна боху цо. أنه يجب على المسلم أن ينوي بأعماله وعباداته وجه الله. Бусулба стагана тӀехь ду шен Ӏамалшца, шен Ӏибадаташца ният хилийтархьама Делан дуьхьа. ولا يقصد بها أحدا غيره سبحانه. АллахӀ воцург кхин цхьа а шен Ӏалашо ца хуьлуьйту цо ша деш долу Ӏибадаташкахь. فمن نوى بعبادته مخلوقا. Шен Ӏибадатца АллахӀ кхоьллина долуш долу адаман герга вахархьама, я цунна дуьхьа цо Ӏибадат динехь, طلبا لثنائه, ша хьаставайта, فهذا هو الرياء. Иза рияъ ду, иза моттаргӀа ю. وهو من أشنع الأدواء. Иза уггар чӀогӀа долуш долу адаваъ, лазаршах ду иза. وهو الذي خافه النبي صلى الله عليه وسلم على أصحابه. Иза ду иза, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашна кхийрина хилларг. فقال عليه الصلاة والسلام كما في حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه, Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: ألا أخبركم بما هو أخوف عليكم عندي من المسيح الدجال؟ Ша дийца шуна боху. Масихь Даджалал тӀех чӀогӀа ша шуна кхоьруш волу хӀума дийца ша шуьга. قال قلنا بلى. Элира шаьш, дийца хьан и, Делан Элча. فقال, Элчано элира: الشرك الخفي. Къайлаха долуш долу ширк ду-кх. И хӀун ду? أن يقوم الرجل يصلي. Стаг дӀа а хӀоьттина ламаз дар ду иза. فيزين صلاته لما يرى من نظر رجل. Иза стаг шен ламаз хаздар ду иза, шега кхиниг хьожуш волан дела, кхиниг шега хьажар бахьана долуш. АллахӀ лардойла вай рияах. АллахӀ вай мел еш йолу Ӏамал шен дуьхьа хуьлийтийла. والرياء درجتان. МоттаргӀа иза шина кепара ю, шина даржехь ю. رياء المنافقين. Мунепикъийн рияъ ду. بأن يظهر الإسلام ويبطن الكفر. Иза бусалба дин гучудаккхар, керстаналла хьулдар. فهذا شرك أكبر, иза доккха ширк ду. وهذا لا يقع ممن في قلبه إسلام. Иза шен даг чохь ислам дин долчу стагера ца хуьлу иштта хӀума. لأن صاحبه لا يريد بأعماله وعباداته كلها قصد التعبد إطلاقا. ХӀунда аьлча иштта волуш волу сахьиб, хӀинца эцу мунепикъаллин, да, цунна шен Ӏамалшца, шен Ӏибадаташка массаьрца яккха Ӏибадат хилийта Ӏалашо ца хуьлу цунна. Иза мунепикънех ду. Массара цо еш йолу Ӏамал, иза моттаргӀа ю. Даг чохь цхьа а дуьхьал бусалба динах теш а бац уьш, и тӀеэцна дац цара. Делахь бусалбанийн ницкъ чӀогӀа хилча, бусалбанийн юккъахь уьш Ӏаш хилча, леладан деза и сурт, и кеп, шаьш бусалбанаш бу бохуш. Вуьштам шайн цхьа жимма а ка даьллачул тӀаьхьа ма шаьш ма бара хьан гучубуьйлуш. ما يكون من المسلم. Бусалба стагера хуьлуш долу хӀума. Бусалба стагера хуьлуш долу рияъ. Шина декъе ду элира кхуьнан. وذلك بأن يرائي ببعض أعماله من العبادات. Иза стаг шен цхьайолчу Ӏамалшца моттаргӀа лелор ду-кх иза. فهذا شرك خفي ورد به الوعيد. Иза ширк ду иза, къайлаха долу ширк ду иза, жима ширк олу цунах. ورد به الوعيد, шен хьокъехь кхерам тесна долу хӀума деана долу, угроза йина долу. المسألة السادسة, доьалгӀа долу масъала. اشترط العلماء لصحة النية شروطا. Ӏелам наха условия хӀоттийна, иза ниятан условияш хӀоттийна цара, и ният нийса хила, действительно хила. Дуьххьарниг الإسلام, бусалба хилар ду-кх. لأن النية عبادة, хӀунда аьлча ният Ӏибадат ду. والعبادة لا تصح من الكافر. Ӏибадат кафирера, цо дича а цуьнгара иза действительно лоруш дац. التمييز. Тамйиз, хьакъасто ницкъ кхочуш хилар. لأن غير المميز لا قصد له, хӀунда аьлча хӀума къасто хууш воцург цуьнан ният ма ца хуьлу. فلا تصح من غير المميز. Мумаййиз воцучуьнгара, тӀаьхьа дуьйцур ду цо мумаййиз мила ву. Цуьнгара ният действительно ца хуьлу. إلا الحج والعمرة. Хьаьж, Ӏумрат доцург. واختلف في حد التمييز. ХӀинца хӀума схьакъасто бохуш дерг и мумаййиз, цуьнан доза хьокъехь ихтилаф хилла Ӏеламнехан. فالمذهب, мазхӀаб, то есть хьенан мазхӀаб, مذهب الحنابلة، أنه 7 سنوات. МазхӀабехь, хьанбали мазхӀабехь иза 7 шо кхаьчнарг ву. Мумаййиз иза 7 шо кхаьчнарг лоруш ву. ودليلهم حديث مروا أبناءكم بالصلاة ل7 سنين. Хьадис, церан далил хӀун ду, хьадис ду, шайн берашка ламаз де аьлла омар де 7 шо кхаьчча. القول الثاني, шолгӀа йолу мнение цу хьокъехь, أن ضابط التمييز هو فهم الخطاب ورد الجواب. Шайн тамйиз бохуш долу и граница, и хӀума хьакъасто хаар бохуш долу и доза, иза ахь деш долу къамелах кхетар, хьуна жоп дала хаар, и ду боху. فمن فهم الخطاب ورد الجواب فهو مميز. Ахь до къамел кхета а кхетта, хьуна жоп делларг иза мумаййиз лоруш ву, ولو كان دون 7 سنوات. 7 шол кӀезиг цунна делахь а. КхоалгӀаниг العلم بالمنوي. Айхьа ният дина долуш долу хӀума хаар. فلا بد أن تعلم ما نويت. Хьуна ца хиъча ца долуш ду айхьа ният дина долуш долу хӀума. مثلا، لا بد أن تعلم هل هو فرض أو نفل. Ца хилча ца долуш ду боху цо. И ца хилча ца долуш ду иза боху цо, ахь ният дина долуш долу хӀума и фард ду, я суннат ду, وهل هو عبادة أو عادة, я ахь ният дина долуш долу хӀума Ӏибадат ду иза, я Ӏадат ду иза, иза хаа дезаш ду хьуна. حتى تحدده بنيتك, хьайн ниятца ахь и билгалдаккха. ألا يأتي, доьалгӀаниг, ألا يأتي بما ينافي النية ويقطعها. И ният дохош долу хӀума ца дар. Цу ниятан дуьхьал догӀуш долу хӀума ца дар. وقواطع النية هي, и ният дохош долу хӀума, и хадош долу хӀума, иза тӀаьхьадогӀуш дерг ду. Ар-ридда, динах саг аравалар ду. والعياذ بالله. قطع النية بقلبه. Шен дагца и ният цо дохадар ду, хададар ду. كأن يقطع نية صلاته أو صومه. Масалан, шен ламазера аравалар я марха ца кхаба цуьнан ният хиларе терра, فيبطل, и духу. العزم على القطع. Цуьнан сацам хилар, иза ният хададар. وأما التردد في القطع أو العزم, амма ойла кхерстар, ният хадийча хӀун дара техьа ша, ният юкъара баьлча хӀун дара техьа ша, أو العزم على فعل محظورات في العبادة, я Ӏибадатехь ца магийна долуш долу, цхьадолу ца магийна долу хӀуманаш дан цуьнан сацам хилар, и сацам хиларехь цуьнан ойла кхерстар, أو خارجها, я Ӏибадатал арахь долуш долу хӀума дан, ца магийна долуш долу хӀума дан цуьнан, и хӀума дан цуьнан сацам хиларехь ойла кхерстар, فالصواب أنها لا تقطع النية. ХӀинца и ойла кхерстар оцу хӀуманашкахь цуьнан колебани хилар, чӀогӀа дерг, нийсох дерг, цо ният хада ца до, цо ният доха ца до боху цо. المسألة السابعة. ДоьалгӀа долуш долу масъала. هل تشترط النية لكل عمل؟ ХӀора Ӏамална хила дезаш дуй ният? ХӀора Ӏамална условие юй? الجواب. Жоп: النية شرط لكل عبادة ولكل عمل. Ният иза условие ю массо а Ӏибадатна, массо а Ӏамална. И ният хила дезаш ду цигахь. ويستثنى من ذلك أمور. Цу юкъара исключение ю цхьадолу белхаш. Дуьххьарниг المنهيات مما يطلب تركه. Иза манхият аьлча, то есть запрещённые вещи или запрещённые дела. Запреташ ю-кх. АллахӀ Дала ма де аьлла долу, дихкина долу хӀуманаш. مما يطلب تركه. Дита аьлла дехнарг ду-кх иза, аьлча омар динарг. فهذه لا تشترط النية لصحة الترك. ХӀинца дитаран ният хилар цигахь условие яц. وبراءة الذمة لتركها. И дитарца стаг цӀанвалар, и ният цигахь хилар условие яц. ХӀинца и бохург хӀун ду, масал далийча кхетар ду вай. مثال ذلك إزالة النجاسة. Нажас дӀаяккхар, масалан. Нажас дӀа, масалан, бедар тӀе нажас кхийтехь. ХӀинца и вахана хӀума юьттучу хенахь, ас ният ди, хӀара нажас хӀокху бедар тӀе дӀаяккха. И ният хьан хила дезаш дац, даг чохь а дерш. Ахьа цхьа ойланашка а вахана, хьан дӀаеккхи-кх автоматом. Я, масалан, хьан бедар тӀе нажас кхийти, ахьа цхьанхьа ара хьалавелла-кх иза, догӀа дийкъа цу тӀе. ЖӀаррррррррррр догӀа дийна, хьан дика йиттаелла, хьан цӀанъелла-кх хьан бедар, нажас дӀаелла-кх цу тӀе. Хьан цхьа ният ма дацара, и дӀаяккха, ахьа цигахь дина хӀума а дац. Всё, цигахь хьан ният хила дезаш дац. لا تشترط النية لتركها. ХӀинца и Ӏаддитаргахь ният хилар условие яц боху цо. كي نحكم بزوالها. Вай цунна хьукм дан, и хӀинца дӀаяьлла, ца яьлла. То есть и ният доцуш дӀаяьллехь, хӀан-хӀа, и дӀаяьлла лоруш яц иза. ТӀаккха ният хила дезаш дара бохуш, иза цигахь условие яц боху цо. فلو زالت بلا نية صح. Цхьа ният доцуш, масалан, цунна и нажас дӀаяьллехь, действительно ду-кх иза боху цо. وكترك الزنا, масалан, зина дитар, والسرقة, хӀума лачкъор дитар, والمعاصي, Ӏесаллаш дитар. لا يحتاج تركها إلى النية. Нияте хьашт дац иза. И дитар нияте хьашт дац. То есть зина ца дар. Ас сан ният ду и ца дан бохуш, хьан и ният ца хиларх, ахьа и дитина мел ду, хьо и деш мел воцу хьуна дика ду. И дӀаяздеш. ولكن الإنسان يؤجر على ترك المعصية في حالتين. Делахь бусулба стагана цо хьеса хӀума дитичи, шина хьолехь цунна дӀаяздеш ял ю. Дуьххьарниг: أن يستحضر تركها بقلبه. Стаг шен даг чохь, масалан, хилийтар и дуьтучу хенахь, цхьа хӀума ша дуьтучу хенахь, цунна даг чохь хилар иза. АллахӀан дуьхьа дитина-кх ша. وربما جاهد نفسه على ذلك, я шен дегӀан дуьхьал къахьоьгу цо, шен дегӀан дуьхьал къахьоьгу цо, масалан, и цунна дезаш долу хӀума ца деш. ШолгӀаниг, эццахь ял хуьлу цунна, أن يهم بها ثم يتركها لله عز وجل. Стагана и хӀума дан Ӏалашо хилар, цул тӀаьхьа цо и Делан дуьхьа дитар. فيكتب له حسنة, цунна дика дӀаяздеш ду. لأنه تركها خوفا من الله, хӀунда аьлча цо Делах кхерар бахьана долуш дитина иза. АллахӀах кхерар бахьана долуш дитина цо иза. وقد ثبت في الصحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال, Элчано, عليه الصلاة والسلام: قالت الملائكة: رب، ذاك عبدك يريد أن يعمل سيئة وهو أبصر به. فقال: ارقبوه، فإن عملها فاكتبوها له بمثلها. Маликаш олу: хӀай тхан Дела, хӀара хьан лай ву-кх дика Ӏамал, вон Ӏамал ян Ӏалашо йолуш. وهو أبصر به, АллахӀана дика хаьа цу лайно деш дерг. فقال, АллахӀа олу: ارقبوه, цунна тӀаьхьа хьовсалаш. فإن عملها, цо и вон хӀума цо дахь, فاكتبوها, и вон хӀума дӀаязде цунна. فاكتبوها له بمثلها, цо дина долу вон хӀума цуьнца догӀуш дерг дӀаязде цунна. То есть и къа цо дина долу. وإن تركها, амма цо и вон хӀума дитича, فاكتبوها له حسنة, цунна дика хӀума дӀаязде аша. إنما تركها من جراء. Баккъала цо иза шен дуьхьа дитина бахьана, шех кхеравелла шен дуьхьа дитина цо иза. وثمة أحوال يترك الإنسان فيها المعصية ولا يؤجر. Цхьацца долу хьолаш ду. Стага вон хӀума дуьту цо, Ӏеса хӀума дуьту цо, дитаршкахь цунна ял а ца хуьлу. Лакхахь хьахийра цо ял хуьлуш йолу агӀонаш. Цо Ӏеса хӀума дитича. Ӏеса хӀума дитарх наггахь цунна ял ца хуьлуш йолу агӀонаш. وهي, уьш, ألا تخطر على باله المعصية. Цунна вон хӀума дага а ца даьлла ду-кх, масала. Цхьаволчу, масала, къаркъа и малар, ца малар дагадеана а дац цунна. فلا إثم عليه ولا أجر. Цунна я къа а дац, я ял яц. أن يهم بها ثم يتركها. Я стагана, масала, дан лиий иза, цул тӀаьхьа дитий цо иза. لعدم رغبته فيها. Шена ца дезар бахьана долуш. ولم يعمل سببها, я и бахьана ца ди цо. Иза бахьана ца ди цо, فهذا عفا الله عنه. Иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна гечдина боху. وقد ثبت في الصحيح من حديث عائشة رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى, АллахӀ Дала боху: إذا تحدث عبدي بأن يعمل حسنة, сан лай дика Ӏамал ян цунна лиъча, فأنا أكتبها له حسنة ما لم يعمل. Ша АллахӀ боху, ша дӀаязйийр ю цунна и дика, цо и ца динехь. Цунна я и дика Ӏамал ян цунна ният хилар бахьана. وثمة أحوال يكون عليه وزر بعد تركه للمعصية. Цхьадолу кхин а хьолаш ду. И вон хӀума цо Ӏаддитича, цунна къа хуьлуш. Цо Ӏаддитинчул тӀаьхьа а цунна къа хуьлуш. Кхо хьал ду-кх вай. ДӀаязде хьайна кхо хьал, доцца цхьа хӀума. Дика хӀума, масалан, Ӏеса хӀума цо дитича ял хуьлуш меттиг ю, Ӏеса хӀума цо дитича ял ца хуьлу, я къа ца хуьлу, тӀаккха Ӏеса хӀума дитича, дитинчул тӀаьхьа цунна къа хуьлуш меттиг ю. И меттиг. وهي أن تخطر على باله ويهم بها. И стеган коьрта дар ду иза, и вон хӀума. ويهم بها, и дан дага а догӀу цунна. Лан а лаьа цунна и дан. ويسعى في تحقيقها. И кхочушдан къа а хьоьгу цо. لكن لا يقدر عليه, делахь ницкъ ца кхочу цунна. فيكتب عليه الوزر كاملا. Цунна полностью къа дӀаяздеш ду оцу хӀуманна боху. لحديث, хӀокху хьадис тӀехь. إذا التقى المسلمان بسيفيهما. Ши бусулба стаг шаьш шина шаьлтанца вовшахкхетча, леташ. فالقاتل والمقتول في النار. Вийнарг, велларг шиъ а жоьжахати чохь ву. فقلت, ша элира боху: يا رسول الله, хӀай Делан элча, هذا القاتل فما بال المقتول؟ ХӀай Делан элча, хӀара-м, хӀара вийнарг-м, убийца, иза-м хаьара вайна, хӀара велларг, цунна карах велларг, цунна хӀун бехк бу? قال, элчано элира: إنه كان حريصا على قتل صاحبه. ХӀунда аьлча иза вара чӀогӀа сутара шен накъост верна тӀехь. И верна тӀехь къахьоьгуш иза вара. Делахь ка ца яьлла цунна. Вен ният ма хилий вукхунна. وذلك لأنه عمل السبب, хӀунда аьлча эцу стага бахьана дина цо. وعزم على التنفيذ. И хӀума чекхдаккха сацам хилира цуьнан, لكنه عجز عن العمل. Делахь гӀорасиз хилла иза оцу Ӏамалх. Иштта, масалан, стаг зина дан араваьлла иза. Зина дан араваьлла иза, والعياذ بالله. И атта ойла зудчуьнца, масалан, вовшах а кхийти и шиъ. Шаьш шиъ долчу, масалан, цхьанхьа шаьш отдельно цхьана чоьхьа дели и шиъ. Амма и зудчо тӀе а ца вуьтуш, масалан, еди кхетча чуьра комнат чуьра еди иза. Муха а, короче, и стаг кхоьссира цо. ХӀинца и гӀуллакх хилла ма ца хилий цунна, зина ца хилла, амма цунна къа дӀаяздеш ду. ХӀунда аьлча бахьана дина цо, ша дерг дина цо иза, Делах кхеравелла Ӏадда а ца дитина цо иза, я просто кхин корта чу ден дӀа а ца ваха иза. И дан нийят хилла хьа а веана, ша дерг хилла а хилла цунна, делахь ка ца даьлла цунна эццахь. Цунна къа дӀаяздеш ду. ШолгӀаниг. أن يهم بها ولم يعمل سببها ولم يتمكن منها. И стаг дан лаар ду иза, ну и дан бахьана ца ди цо, я и дан ницкъ а ца кхечи цунна. فيكتب عليه وزر النية. Цунна ша и къа дича санна, къа язйийр яц цунна, но цунна и ниятан къа дӀаязйийр ду цунна. Цунна дагадеана долуш вон хӀуманна цунна дӀаязйийр ю иза. وقد يشهد له حديث أبي الكبشة الأنماري رضي الله عنه وفيه, хӀокху хьадисехь дина: ورجل آتاه الله مالا ولم يؤته علما. Масалан, стаг АллахӀ Дала даьхни делла, цунна Ӏилма ца делла. فهو يخبط في ماله, шен даьхни хьокъехь тилла ву иза. ينفقه في غير حقه, и даьхни дӀахьажадо цо хьажо хьакъ доцучу. ورجل لم يؤته علما ولا مالا. Стаг ву, لم يؤته الله علما ولا مالا. АллахӀ Дала я Ӏилма а ца делла цунна, я даьхни а ца делла цунна. فهو يقول, цо олу: فلو كان لي مثل مال هذا لعملت فيه مثل الذي يعمل. Сан дарара и даьхни доцучунниг санна, цо деш дерг дийр дара-кх ша. فقال عليه الصلاة والسلام: فهما في الوزر سواء. И шиъ къинехь цхьатерра ву и шиъ нах. Масалан, цхьа бизнесмен вакъахь де, тӀаьхьа цунна санна ахча далар, зударшца са къоьжуш лелар вара со, цо санна тӀебохуьйтуш лелар вара со. Кхана цуьнан ният. И ду цуьнан ният. Цуьнан и ниятна, цо и ца динехь, цуьнан ният ца кхаьччехь, эцу ниятан вон дӀаяздеш ду цуьнан. المسألة الثامنة, кхоалгӀа долу масъала, бархӀалгӀа долу масъала, فروع القاعدة. ХӀинца эцу правилин ответвленеш, цуьнан генаш. الحقيقة أن فروع هذه القاعدة لا يمكن أن تحصر. Бакъдерг аьлча, хӀокху бакъонан генаш уьш вай дагардалур дац, ницкъ кхочур бац боху. وهي كما لا يخفى تدخل في جميع أبواب الدين. ХӀара къаӀида массо а динехь йоьзна йолуш йолу разделашка касаться деш ю. ونمثل لها بأمثلة يسيرة. Вай цхьа доцца масалш даккхор ду. من صلى ركعتين. Ши ракаӀат дина волу стаг. فلينظر في مقصده. Иза шен Ӏалашонга хьожийла иза. هل ينوي بها الفرض أو النفل؟ Шен эцу шина ракаӀатца я фард хилийта дина дара цо иза, я суннат ниятца дина дара цо иза. من غسل وجهه, шен юьхь йилларг, масалан, ثم يديه, шен ши куьг дилларг цул тӀаьхьа. فلينظر هل نوى بها الوضوء فيتمه, цо хьожийла иза боху. Цо ният динера ламаз эца ният дарий цуьнан? Хиллехь, кхочушдийр ду цо иза, ламаз шен хилахь. أو نوى مجرد الغسل, я просто юьхь куьг дуьллуш вара иза. من طاف حول البيت فلينظر في مقصده. Иштта, масалан, КаӀбат гондахьа тӀаваф деш верг. Цуьнан Ӏалашонга хьожийла иза. هل نوى الطواف فيؤجر؟ Цо тӀаваф динера, и тӀаваф дан ният долуш го тосуш вара иза, цунна ял хила. أو نوى البحث عن شخص فلا يؤجر. Я цхьа стаг лохуш го тосуш вара иза цигахь, цунна ял ца хуьлуш. وهكذا, иштта кхидӀа. من شرب شرابا معينا, цхьа билггал цхьа хӀума стага мелча, فإن نوى به أن يزيل عنه النعاس, и ша молчу хенахь, масалан, хи мелла цо, и маларца цуьнан Ӏалашо хиллехь шен набар тар дӀаайба, نعاس, иза дремота. ليعبد ربه فهو مأجور. Шен АллахӀан Ӏибадат дан, ша кхоьллина волчу шен Далла Ӏибадат дан, наб дӀа а яйна, иштта цо и меллехь, и хи, я кофе, я чай, иза فهو مأجور, цунна ял хуьлуш ю. وإن نوى به أن يزيل نعاسه, амма цо и хи меллехь шен набартар дӀа а айба, كان يعصي الله, АллахӀна Ӏеса хиларе терра, АллахӀна Ӏеса хилархьама, فهو مأزور, цунна къа ду, цунна хуьлуш къа ду. ومن قال لزوجته, шен зудчуьнга аьлларг: أنت علي كأمي, хьо суна сан нана санна ю аьлча, فلينظر إلى نيته, цуьнан ниятехь хьовсийла. فإن نوى الظهار فهو مظاهر. Нагахь санна зихар цуьнан ният хиллехь, иза зихар динарг ву. وإن نوى أنها كأمه في الكرامة, амма цунна шен дош олучу хенахь цунна шен нана санна лоруш хьо аьлла, иштта хилла далахь, كانت كذلك, иштта лорур ду иза. ولم يعد ظهارا, иза зихар лорур дац. وإن نوى الطلاق كان طلاقا. Эцу дашца цо ният хиллехь цунна, хӀусамнана талакъ йита, لأن اللفظ يحتمل كل ذلك. ТӀаккха иза йитина лорур ду. ХӀунда аьлча хӀинца и дош أنت علي كأمي бохуш дерг. И лафз массо а хӀинца и маьӀнаш шена кӀелдогӀуш ду бах. Иза хила тарлуш ду цигахь, вероятность. ومن حلف فقال, дуй бина ша аьллачо: والله لا آكل التمر. АллахӀ чӀагӀо ма йо ша, дуй ма бу ша, ша хурма юур ма яц. فلينظر في نيته, цуьнан ниятехь хьовсийла. ماذا يريد بالتمر؟ Хурма бохучо хӀун лууш ву иза? هل يريد به أي شيء من التمر؟ Тамр, хӀинца эцу тамрах, эцу финиках массо а цхьа а хӀума юур яц ша бохуш ву иза? فيدخل فيه الرطب, тӀаккха свежий ерг, أو يريد التمر اليابس, екъниг цу юкъа долуш. فحسب, екъа лууш ву иза? أو يريد التمر اليابس, я екъа йолуш йолу финик юур яц ша аьлла, и лууш ву иза. فحسب, только. فلا يدخل. ТӀаккха иза эцу юкъа ца гӀо, то есть полностью тамр бохуш ерг юкъа ца йогӀу цига, къаьсттина екъа йолуш йолу финик юкъа йогӀу цига. Екъа йоцуш йолу вай тӀун финик шен яа йиш хуьлу. ومن شرح جسدا. Ша цхьа дегӀ вскрыть динарг. من شرح جسدا, вскрыть, вскрывать деш, масалан, делла дакъа, масалан, и дӀасадекъа деш, разрезать деш, масалан, цига и церан, цунна кийрахь йолу движенешна тӀаьхьакхиабеш, цунна операци, Ӏемаш, масалан, и хӀумаш леладо-кх доьшуш. ХӀинца и дегӀ ша вскрыть динарг. ونوى به التعلم للتطبب. Цуьнан ният хиллехь медицина Ӏамадан, فلا بأس. ТӀаккха хӀума дац хьуна иза бах. كما هي فتوى جماعة من العلماء. كما هي فتوى جماعة من العلماء. Цхьаболу Ӏелам наха цунах фатва ма елла. لأجل وجود مصلحة. Маслахьат цигахь долун дела. Ну, цигахь бакъо ю, иштта цуьнан цӀе шагара бакъо яьккхина, хӀара яьккхина бохуш, шен цхьа нюанс ю цигахь хӀинца. Ну, хӀара просто хӀинца далош масал ду-кх. Ну, ша и вопрос хаьттича, мелла а кхин и вопрос уточнять дар гӀоле ду шуна. Хаза Ӏелам нах кхечара хӀун аьлла мегаш ду, дац цигахь хӀун условиш ю иза делчхьана. Цундела фикъхӀан хӀинца хӀокху жайнашкахь я усул фикъхӀангахь дахкош долу масалаш, уьш масалаш бен дац шуна. Цундела эцу хӀокху жайнаш тӀера масал, кхин масална далийна долуш долу вопрос хьаэцна, цунах фатва яла сихо мегар дац. Лучше хьажар гӀоле ду-кх, общий отдельный вопрос ша таллар дуй. ТӀаккха, ومن شرحه ونوى به التمثيل ببدنه, амма стаг, масалан, цунна Ӏалашо хиллехь, шайн вскрыть динчу хенахь, التمثيل, иза эрча даккха, уродствовать дан и дегӀ, تشفيا, то есть цунах шен дог дузош, وحقدا, цунах хьагӀ йолуш цо и динехь, فهو محرم, иза хьарам ду. Кхин шинне а вара цхьаъ ю цигахь и вариант. И дегӀ, и адам вскрыть дар, труп. والعبرة بالنية. Делахь, вай тергаме лоцуш дерг иза ният ду. وطاعة ولاة الأمر واجبة. ТӀехӀиттийна болчу нахана муьтӀахь хилар иза ваджиб ду, масалан, халиф, амир. فمن أطاعهم امتثالا لأمر الله ورسوله فهو مأجور. Царна муьтӀахь хилларг, АллахӀана а, цуьнан элчана а муьтӀахь хуьлуш, цара аьлла, АллахӀа а, цуьнан элчано а аьллан дела, царна муьтӀахь хилар. Цундела и муьтӀахь хиллехь, فهو مأجور, цунна ял хир ду. ومن أطاعهم لا طاعة لله. Амма царна муьтӀахь хилларг, Делан дуьхьа а доцуш, АллахӀ Дала аьлла, цунна муьтӀахь хиларца муьтӀахь хуьлуш вац иза. وإنما لما يأخذه منهم من المال, ша цаьргара хьаоьцуш долу даьхни дуьхьа муьтӀахь хуьлуш ву иза. فإن أعطوه أطاعهم, цара и шена даьхни делча муьтӀахь хуьлу иза, وإن منعوه عصاهم, шайна и даьхни ца делча, шена и даьхни ца делча, царна Ӏеса хуьлу иза. Амиршна, халифан. فما له في الآخرة من خلاق, цунна эхартахь цхьа а дакъа хуьлуш дац, كما في حديث أبي هريرة: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة. Кхаанца АллахӀ Дала къамел дийр дац къематдийнахь. ولا ينظر إليهم, цаьрга хьожур вац, ولا يزكيهم, уьш цӀанбийр бац, ولهم عذاب أليم, царна лазаме хир долу Ӏазап ду. ХӀинца оцу кхааннах хьахийна элчано. ورجل بايع إماما. Стаг ву иза, адам ду иза, имаман, то есть халиф, хьалха ваьллачун. Цунна байӀат дина цо, لا يبايعه إلا لدنيا. Дуьненан хӀуманна дуьхьа бен дина дац цо и байӀат. فإن أعطاه منها وفى له. Шена оцу дуьненах цхьа хӀума делча, кхочушдо цо и байӀат. وإن لم يعطه منها, шена оцу дуьненах хӀума ца делча, لم يف له, кхочуш ца до цо. БайӀат дохадо цо. المسألة التاسعة. ТӀаккха исалгӀа долу масъала. ИсалгӀа долу масъала. الأصل أن من نوى شيئا فإن النية لا تنصرف لغير ذلك العمل. Основа вуй, ша цхьана стага ният, цхьа хӀума Ӏалашо хилча, цуьнан ният кхечу хӀуманга доьрзуш дац. فمن نوى الفريضة انصرفت إليها. Нагахь санна фарзни ламаз дан цуьнан ният хилахь, фарз тӀе доьду и ният. ومن نوى النافلة انصرفت إليها. Нагахь санна суннат цуьнан ният хилахь, цу суннате доьрзу иза. إلا أنه يستثنى من ذلك مسائل. Делахь цхьайолуш йолу исключенеш ю цу юккъахь, цхьадолу вопросашкахь. ينوي بها الإنسان النافلة وينسى الفريضة. И хӀун масъала ду, стаг суннат ният хуьлу цуьнан, ша деш долчу хӀуманна цхьана суннатан аьлла ният хуьлу цуьнан, шена тӀехь долу фарз диц ца луш. فتقوم مقام الفريضة. И цуьнан суннат фарз метта хӀуттуш. Цхьацца масъалаш ду. منها, церах ду. من نوى غسلا مسنونا وعليه غسل واجب. Иза стаг ву иза. Суннат лийчар, лийчи-кх иза. Цунна тӀаьхьа ваджиб лийчар ду. وقد نسيه, дицделлера цунна иза. فإن حدثه الأكبر يرتفع بهذا الغسل. Цунна и доккха лийчар, то есть цунна и фарз лийчар, тӀера долу эцу суннат лийчарца. ومثله الوضوء, иштта, масалан, цунна кхин масал далла. Стага фарз лийчар тӀедоьжна цунна. Шен хӀусамненца юкъаметтиг хилла, лийчар тӀехь долуш дӀавижира иза. Юха самавели-кх и буьйсанна, масалан, Ӏуьйра ламаз хан хилла, самавели иза. Я, масалан, Ӏуьйра ламаз дина, эр вай, Ӏуьйра ламаз дина, цул тӀаьхьа шен хӀусамненца юкъаметтиг хилла дӀавижи иза. Цул тӀаьхьа хьан самавели иза, цхьа 10, 10:30 аьлча самавели иза. Шен хӀума а кхаьллина, тахана рузбан де ма ду аьлла, рузбане ваха лийча веза ша аьлла. Суннат лийчар ду-кх иза, масалан. Рузбане ваха лийча веза ша аьлла лийча иза, но шен фарз лийчар дицделира цунна шена тӀехь, шена тӀедоьжна долу. ХӀинца цо и цунна и суннат лийчар фарз метта хӀуттуш ду цунна, и доккха лийчар, и фарз лийчар тӀера делира цунна. Цунна и ният ца хиллехь, цунна и дага ца деахь. Цунах тера иштта ламаз эцар боху цо. لو توضأ وضوءا مسنونا. Суннат доцу ламаз эцча, وعليه حدث, вуьшта ламаз цунна карадаьлла а долуш, وقد نسيه, и шен ламаз карадаьлларг дицделла хилла цунна. فإن حدثه يرتفع بهذا الوضوء. Эцу ламаз эцарца цунна и ламаз карахь ца хилар дӀадолу боху. Масалан, хӀинца хӀокхунна масал, шен ламаз карахь ду моьтту цунна, ламаз карадаьлла ву иза. И шен ламаз карадаьлла вицвелла, шен дагахь хӀара ламаз оьцуш ву иза, шен ламаз обновлять деш ву иза, хӀора ламаз оьцучу хенахь шен кхин ламаз карладоккхуш аьлла, шен дагахь обновлять деш ву и ламаз эцар. Цо и ламаз эцар хӀинца важа шен карахь ца хилар диц ма деллий кхунна. Шен дагахь ша ламаз карахь доллушехь оьцуш ма вара. Иштта цо и эццехь а боху цо и ламаз. Важа цунна карахь ца хилла долу ламаз, и карахь ца хилар дӀадолу хьуна цунна боху цо. Цунна дицделла хилла. ومن طاف ينوي طواف الوداع. Масалан, тӀаваф деш волу стаг. И шен тӀаваф дарца, тӀавафул вадаӀ, Ӏадика яран тӀаваф ният цунна хили. ونسي أن عليه طواف الإفاضة. Цунна дицдели тӀавафул ифада, то есть Ӏарафатера вахьадвеш шен деш долу тӀаваф дан дезаш хилар, и дицделла цунна. فإن طوافه ينصرف إلى الفرض. Цо и вадаӀ, хӀинца Ӏадика яран тӀаваф цунна и шен ниятца иштта деш ду цо иза, делахь эцу ниятера и ифада олуш долчу тӀавафе доьрзу цунна и ният. Цо и ца динехь и ният. ومن جلس للتشهد الأخير وهو يظنه الأول. Масалан, тӀаьххьара ташаххуд деш стаг вахийна, делкъа ламаз деш, масалан, шен диъ ракаӀат деш, ламаз дина, ташаххуд деш вахийна иза, وهو يظنه الأول, цунна и первыйниг ду моьтту, ша доьшуш дерг первый ташаххуд ду моьтту цунна. ثم تذكر, цул тӀаьхьа дагадеа цунна. Масалан, деш ваьлча, أجزأه جلوسه عن التشهد الأخير. ХӀинца цунна и вахаро, цунна и тӀаьххьара долу ташаххуд кхочуш хили цунна боху. وكان عليه سجود السهو. Цунна тӀехь ду сужуду сахӀв дар. المسألة العاشرة. ИтталгӀа долуш долу масъалат. يجب على من أتى بعبادة أن ينوي بها وجه الله وحده. Важиб ду стагана ша цхьа Ӏибадат дечу хенахь, эцу шен Ӏибадатца АллахӀан дуьхьа цо и дар. ЦӀена цунна дуьхьа. فإن نوى بعبادته أمرا آخر فله حالات. Амма шен Ӏибадатца цо цхьа кхин хӀума ният хиллехь, эцу Ӏибадатехь, цунна масийтта хьолаш ду. Дуьххьарниг. أن ينوي أمرا دنيويا. Дуьненан хӀума дуьхьа цо и дар. كمن اغتسل ونوى التعبد والتبرد. Масалан, лийчаш волу стаг санна, Ӏибадат хила ният хили цунна, масалан, рузбане воьдуш. Иштта охлаждаться дан ният хили цунна. أو صام ونوى التعبد والحمية. Я, масалан, марха кхобуш волу стаг. И марха кхабар шен Ӏибадат дан ният хили цунна, диета держать ният хили цунна. أو طاف, я, масалан, хьаж гондахь, и КаӀбат гондахь тӀаваф деш, ونوى التعبد وملازمة غريم. Иштта, масалан, эцу шен тӀаваф дарца Ӏибадат дан ният хили цунна, шен, масалан, должник вуй, цуьнца и сопровождать ван, и дӀа ца хуьйцуш цунна тӀаьхьаваьлла. Иза ният хили цунна. أو صلى ونوى التعبد والانشغال عن غريم يطلبه. Я, масалан, ламаз дечу хенахь, ламаз дан, эцу ламазца Ӏибадат дан ният хили цунна, иштта шен, масалан, декхар хьаде вогӀуш волу и гӀарим, цунах дӀахьовза ният хили цунна. Масалан, декхар хьаде вогӀур вара, дегӀан веш, ша ламаз дӀахӀотта аьлла. Шен ламаз дӀахӀоттича, Ӏибадат дан ял хилийта ният волуш дӀахӀоьттина иза, и накъосташна тӀе ца ваийтархьама дӀахӀоьттина иза. ХӀинца иштта хьолашкахь, فإنه يصح ذلك على الصحيح من أقوال أهل العلم. ТӀаккха ша и Ӏибадат действительно ду. Иза ял яц шуна вай вуьйцуш ерг, ша и Ӏибадат лору я ца лору. И Ӏибадат цунна действительно ду боху, Ӏелимнехан дукха чӀогӀа долу къовлан тӀе доьхча. واختلفوا في الأجر هل يناله. ТӀаккха церан разногласие хилла, иштта ял хуьлий цу стагана тӀаккха. فمنهم من قال لا أجر له مطلقا. Цхьаболчара цунна вообще ял хуьлуш яц аьлла эцу Ӏибадатехь. ومنهم من قال, цхьаболчара аьлла, ينظر إلى الباعث على العمل. Вай цунна и Ӏамале подтолкнуть вина волуш хӀума дарий, цуьнга хьовса вай боху. فإن كان باعثه على العمل هو الأمر الدنيوي لم يأجر. Амма нагахь санна и Ӏамал цуьнга яйтинарг дуьненан хӀума хиллехь, цунна ял хир яц. وإن كان باعثه القصد الديني وهو أغلب باعثه فله أجر. Нагахь санна эцу Ӏибадатан и тӀевигнарг, эцу Ӏамалан и тӀететтинарг, иза дин Ӏалашо хиллехь, иза цунна дукхах ерг хиллехь, тӀаккха ял хир ю цунна аьлла. ولكن أجره ليس كأجر من أخلص عمله لله. Делахь цунна ял хир яц, цӀена Делан дуьхьа Ӏамал еш дийна волчу стеган санна. ولم ينو به أي أمر دنيوي. Кхин цхьа а дуьненан хӀуманца ийдина а воцуш волу, кхин цхьа а дуьненан хӀуманна ният хилла а воцуш волу. Цуьнан Ӏамал санна-м хир яц цунна иза, делахь а боху. المسألة الحادية عشرة. ТӀаккха 11-гӀа долуш долу масъалат. النية تؤثر في الأحكام. Ният, и цо влиять деш ду боху ахькамашкахь. وقد تتغير فيتغير الحكم. И ният хийцало, и хийцаларца хьукма а хийцало. ولهذه أمثلة, цунна масалш, منها, царах ду: من غاب عن أخيه فوق ثلاث. Шен вашах, масалан, шен бусалба вашах кхаа денна дӀакъаьстира иза. فإن كان بقصد الهجر فإنه يأثم. Нагахь санна цуьнца къамел ца деш, цуьнца мукъа тоьхна иштта дӀаваханехь кхаа дийнахь цунна, тӀаккха къа хуьлуш ду цунна. وإن كان لمجرد الانشغال لم يأثم. Амма шен цхьана хӀуманца мукъаза волуш и валахь, занятый валахь, тӀаккха къа хир дац цунна. Масалан, болх беш ву некъахь, новкъахь, шен бусалба ваша волчу ваха, цунна къамел дан цхьа аьтто ца белла, къа дац цунна хуьлуш. المسافر إذا نوى المكث أكثر من ثلاثة أيام. Нагахь санна мусафир, некъахо, цо ният хиллехь цунна кхаа дийнал сов саца, انقطع ترخصه عند الجمهور. Дукхахболчу Ӏеламнаха гергахь цунна рухсат дӀаяьлла. То есть мусафир волчу дӀаволу иза. وإن كان لا يدري متى يعود, амма цунна ца хаахь, я кхаа дийне, маца ша юхавогӀур ву, шен хьашт цигара дӀа а даьлла, 10 де, 20 де, 500 де а далийша, масалан. فله الترخص حتى ولو طال مكثه. Цунна мегаш ду боху, мел цунна и хан яхлохь а, ламаз шен дацдеш и рухса хьаэца. من ملك أرضا إن نوى بها السكنى لم يكن عليه فيها زكاة. Стаг, масалан, шен цхьа хӀусам хьаийцира цо, шен хӀусам ийцира цо, эцу чохь а, латта, хӀусам аьлча ма нийса дац, латта дола делира цунна. Латта дола дели цунна, эцу латта дола даккхарца, цу латтана тӀехь а цхьа гӀишло йоху цунна ният хиллехь, ткъа закат дац цунна эцу латтана тӀера. فإذا نوى بها التنمية والبيع, амма нагахь санна цу тӀе цхьа хӀума дӀа а йийна, цхьа хӀума взращивать де цунна ният хиллехь, я йохк-эцар эцу латтанца лело ният хиллехь, صارت من عروض التجارة. ТӀаккха عروض التجارة юкъа догӀу иза, шен тӀера закат дала дезаш. ويبدأ حولها من حين أن نوى. Цо ният динчера дуьйниг уже шо дӀадолуш ду цунна. من أخذ من أحد مالا قرضا. Иштта, масалан, даьхни схьаэцнарг, цхьаьнгара долг, даьхни эцнарг, юхалург. وينوي رده, ша оьцучу хенахь юхадерзо ният долуш, أعانه الله, АллахӀ Дала гӀо дийр ду цунна. وصار فعله مباحا. Цо и йина йолу действие, декхар даккхар мегаш ду цунна, мубахь ду иза. Масала, хьоьгара декхар даьккхина аса, цхьа 2000 лохьа суна аьлла. И доккхучу хенахь дӀадала ният ду сан хьуна, иншааллахӀ, юхадерзор ду аса, кама даьлла аьлла иштта хьадаьккхи-кх ас. Хьоьгара даьхни я декхар даьккхи-кх ас. АллахӀа суна гӀо дийр ду-кх хьуна и дӀадала. И дӀа ца луш АллахӀ со вуьтур вац. ومن أخذه بنية عدم الرد أثم على ذلك. Амма хьоьгара декхар оьцучу хенахь хьоьгара юхадала ният доцуш, ас дӀалур ду хьуна дукха ахь де бохуш хьуна къамелаш дина, амма хьо кинут ва ният царна хьаийци-кх ас хьоьгара декхар. ТӀаккха къа хуьлуш ду суна, декхар ас эццехь. ولم يعنه الله على الأداء. АллахӀ Дала гӀо а дийр дац цунна и декхар дӀадала. Цундела иштта нах гина кхунна и декхар дӀа ца далуш, ла а леш, декхар дӀа ца луш валар, мел доккха, мел ирча хӀуманах ду иза. Шахьидна АллахӀ Дала и гечдеш цунна. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, жимма яхъелера урок, والحمد لله رب العالمين.